Mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi grăp hrơi mông, kơ tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng tơlơi ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega tơdŏ čih anih Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi ră ruai tơlơi biă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang tơdŏ čih anih Thái Lan hmâo kơnuk kơna Thái ñu hmâo mă. Anăn ñu lĕ Y Quynh Bdap, kơnuk kơna Thái mă. Anŭn ñu mă ră truh ră anai ta ƀuh arăng tưm kơ ñu laih lu kơnuk kơna công an ñu čŭm čhur. Laih kơnuk kơna Yuan lĕ kiăng pơgô̆. Laih kơ brơi Thái pia kơ lĕ Y Quynh Bdap kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Yua mơ̆ng anŭn lĕ Y Quynh Bdap lĕ soh tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih, laih dơ̆ng mơnuih jing prah soh sat Yuan pia khủng bố. Samơ̆ pơtă ră ruai kơ tơlơi anŭn ñu ƀu găl ƀơi luật quốc tế, laih wơ̆t kơ čar Thái ƀu tŭ ư lơ̆m mơ̆ pih păng prŏk kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu tố cáo tui Y Quynh Bdap. Anŭn ră anai ta ƀuh Y Quynh Bdap lĕ jing tòa án Thái Lan mơdah đĭ kơ tơlơi soh Y Quynh, mrô sa soh lĕ kơ tơlơi dŏ anih čih Thái Lan ƀu hmâo rơmar. Mrô dua dŏ rơgao thŭn blan. Anŭn arăng phak prăk arăng krư̆ kơ ñu hmâo 6 blan. Laih dơ̆ng phak prăk dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ 6000 baht. Laih dơ̆ng pih wơ̆t prăk kơ tòa lĕ hmâo 8000 baht. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Kơnuk kơna Yuan ñu pơmĭn kơ čar Thái Lan. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái Lan lĕ ñu arăng klăk tơep hơdră. Ngă kiăng pia đuaĭ Y Quynh Bdap, pia anih ta tlâo, kiăng hmâo mơnuih kiă kriê. Tơdah brơi Y Quynh Bdap dŏ pơ anih Thái, có thể Yuan lĕ ñu rơtui tlĕ mă rŏ. Yua anŭn hơnai lĕ Y Quynh Bdap jing arăng brơi tơ ñu dŏ pơ anih trại giam giữ pơ anih Bangkok, Thái Lan. Anŭn mơi brơi sem lăng biă mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yit lĕ anai. Tiền phạt 6.000 baht, khoảng 4,5 triệu đồng. Vì hoạt động người Ê Đê, Y Quynh Bdap mức án 6 tháng tù giam cùng khoản tiền phạt 6.000 baht, khoảng 4,5 triệu đồng. Vì vượt biên vào Thái Lan và cư trú không có giấy tờ hợp lệ, theo hãng tin AFP. Ông Y Quynh, người bị cảnh sát Thái Lan bắt giữ ngày 11 tháng 6, theo yêu cầu dẫn độ của Việt Nam, đã đưa gia đình nhập cảnh lậu vào Thái Lan từ đầu năm 2018, với lý do trốn chạy khỏi cuộc đàn áp tôn giáo ở Đắk Lắk, nơi bố mẹ ông vẫn còn đang sinh sống. Ông sau đó được Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn ở Bangkok công nhận và cấp quy chế người tị nạn. Luật sư của ông, bà Nathasiri Bergman, được AFP dẫn lời nói rằng, phán quyết này chứng minh rằng luật pháp Thái Lan không xem xét đến sự an toàn của người tị nạn chính trị. Trên trang web của mình, tổ chức phi chính phủ Quỹ Giao thoa Văn hóa có trụ sở ở Bangkok đưa tin, ông Y Quynh bị Anŭn ta hmư̆ klă, tơlơi phán quyết kơ čar anai lĕ arăng ƀu hmâo phán xét ôh kơ bruă kơ tơlơi lĕ, đuaĭ kơdŏp hăng tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn arăng tlah kơđi kơ bruă yua dŏ rơgao kơ thŭn blan lĕ dŏ rơgao hrơi đôč. Yua anŭn tơlơi phiăn čar arăng lĕ arăng hmâo tơlơi tui mă. Tui Y Quynh lĕ ta ƀuh ñu arăng ngă hră jing anih tal tlâo tŭ jum laih. Yua anih tal tlâo tŭ jum yua hơget lĕ ñu pơtai hrơi. Yua anŭn kơnuk kơna Thái lĕ ñu mă. Mă anŭn kah arăng hmâo tơlơi găl hăng tơlơi mă bruă ƀing čar tač rơngiao. Pơ kơnuk kơna hiư̆m pă ñu lợi dụng cơ hội anŭn tăm yơh, ñu lĕ tơ ñu, laih dơ̆ng čŭm čhur Thái Lan, lĕ kiăng mă Y Quynh Bdap lĕ pia pơ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ anai Thái anai mluk tui hăng đảng cộng sản Việt Nam, Việt Nam hă, Thái lĕ hmâo lĕ luh tơ ñu ôh. Tơdah Thái lĕ pia klĕ lĕ, jing Thái ñu, jing yap lĕ, jing pơtai pơ đảng cộng sản Việt Nam. Yua anŭn Thái hmâo lĕ luh tơ ñu ôh. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, tui Y Quynh Bdap, tŭ tơkơn kơ arăng tlah kơ bruă, laih arăng pia đuaĭ Y Quynh Bdap, laih pia mă anih tal tlâo. Anŭn kah arăng thâo, wai kơ lăng kơ ñu tơdah Y Quynh Bdap dŏ ƀơi Thái anai lĕ. Rĭm mơnit mông tăm yơh kơnuk kơna kơ Yuan, ñu kra mơneč kra mă hơdră, laih lăng kiăng plư, laih dơ̆ng čuk mă, tlĕ mă Y Quynh Bdap, pia pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng, či lĕ anai mĕt wa ah, mơ̆ng đài RFA, tơlơi ră ruai Y Quynh Bdap. Bị kết hai tội nhập cảnh trái phép và lưu trú không có giấy tờ hợp lệ, với mỗi tội bị án 4 tháng tù và phạt 6.000 baht. Tuy nhiên, do hợp tác và khai báo thành khẩn, nên tòa giảm 1/3 hình phạt. Do vậy, ông chỉ bị án tổng cộng 160 ngày tù và tiền phạt 8.000 baht. Hơn nữa, do ông đã bị giam giữ gần 200 ngày nên không phải chịu mức án nêu trên cùng đóng tiền phạt. Luật Thái Lan quy định mỗi ngày ở tù tương đương 500 baht. Bình luận về phán quyết trên, ông Phil Robertson, giám đốc tổ chức những người vận động nhân quyền và lao động châu Á, cho rằng việc kết án ông Y Quynh Bdap về hai tội trên không phù hợp với luật nhân quyền quốc tế. Thay vì giam giữ Y Quynh Bdap, chính phủ Thái Lan nên tích cực tìm cách để ông được rời đi đến một quốc gia thứ ba, nơi ông có thể nhận được sự bảo vệ mà ông xứng đáng được hưởng với tư cách là một người tị nạn. Hiện ông Y Quynh đang bị giam ở nhà tù Remand, Bangkok, vì vẫn trong quá trình xem xét khả năng bị trục xuất về Việt Nam. Các tín đồ Phật giáo Hòa Hảo ở các tỉnh Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi tơm klông kơ mơi yet lĕ, abih bang met wa ah, ană ƀôn sang, ta ƀuh klă. Hrơi răm brơi blan răm tih ƀing ih dŏ rŭng răng, laih dơ̆ng bơngăt bơngañ tui hmư̆ Y Quynh Bdap, laih dơ̆ng kơ kiăng piak lăm čar Việt Nam. Samơ̆ ră anai ih ƀuh laih, tơlơi kơnuk kơna Thái lĕ ñu hmâo lŏ gŭ tơlơi phiăn kơ kal mơnuih, ñu tơkhăp mơnuih, phung tuai laih arăng kơtư̆ juă. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái anŭn tăm yơh. Tui sem, laih dơ̆ng kiăng bia đuaĭ hĭ Y Quynh Bdap, tui ba nao anih tal tlâo. Tui Y Quynh Bdap anŭn lĕ ƀu năng ôh, tơdah arăng mă bia kơnĕ kơ ñu lăm čar Việt Nam, ñu či pơpŭ lŏm ta kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, pơdjai, tăp năng ngă lŏm ta tơlơi tleh tlan, met wa. Tui Y Quynh Bdap, ƀu djơ̆ ñu đuaĭ yua kơ tơlơi soh kơ bruă hăng kơnuk kơna ôh, ñu đuaĭ yua hăng tơlơi đaŏ, kơnuk kơna Yuan pĭ pet, lĕ tŭ juă. Djơ̆ riêng Y Quynh Bdap lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga đuaĭ čih anih Thái Lan. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo hơdră, laih dơ̆ng hiư̆m pă phương hướng, kơnuk kơna Thái lĕ ñu mă bruă hăng ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum čar ñu Liên Quốc. Laih dơ̆ng kiăng bia đuaĭ abih mơnuih dŏ anih čih Thái Lan. Yua čar ñu anai lĕ ƀu hmâo tŭ jum mơnuih kơ tơlơi tị nạn ôh. Kiăng tơlơi luật ñu lĕ, 151 ñu hmâo ký ôh kơ tơlơi hiệp ước anŭn. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi găl, laih dơ̆ng pô ƀai hăng tơlơi hrăm ar ƀu djơ̆ ôh lĕ ñu mă, ñu dŏ rơgao mông. Tui Y Quynh Bdap lĕ jing ñu yap mơnuih hmâo hrăm ar Liên Quốc chấp nhận laih. Yua hơget arăng mă, mă yua rơdŏ laih rơgao hrơi. Biă mă ñu ngiao tañ kơ anŭn laih. Samơ̆ ñu mă kông kênh hơnai hiư̆m pă, ñu mă lĕ jing hmâo Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam tiếp tay. Sử dụng laih dơ̆ng kiăng plư mă bruă hăng kơnuk kơna Thái lĕ kiăng bia kơ Y Quynh Bdap, bia kơ anih lăm čar Việt Nam. Samơ̆ hơnai hiư̆m pă Thái ƀu hmư̆ tơ ñu ôh, Thái hmư̆ kơ tơpul mă bruă ƀôn gum čar ñu. Tổ chức nhân quyền thế giới lĕ chấp thuận tơ ñu, jing lăm boh čar Thái, jing tơlơi hiam klă, tơlơi mŭt tơma, tơlơi sĭ mlia, laih dơ̆ng tơlơi keh kal ană mơnuih hmâo laih. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo mơ̆ kơ tui čar Thái, ƀôdah čar mơkăn dơ̆ng čar Việt Nam lĕ ñu Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, laih hăng tơlơi phiăn kơ tơlơi pơhing mơ̆. Yuan pia tự do thông tin, tự do báo chí, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hmâo. Tự do thông tin, tự do báo chí là tự do của Đảng. Tự do nhân quyền Đảng mơ̆. Người dân ƀu hmâo được hưởng vấn đề kơ bruă nhân quyền về tôn giáo, lĕ người tị nạn ở Thái Lan. Kơ tơlơi mơ̆ng pă ñu kơ biă dih. Jing tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng pơrai prŭng rĭm phung mơnuih ƀôn sang Đêga. Anŭn tơlơi hling hlang ta hmư̆ kơ tơlơi anai lĕ. Kơnuk kơna Thái anŭn tăm yơh ñu yap tích cực. Anŭn yơh, kiăng bia đuaĭ Y Quynh Bdap pơ anih tal tlâo. Tơdah lui Y Quynh Bdap, tha tự do Y Quynh Bdap păt kơ lĕ pơ anih, mơ̆ng anih čar Thái Lan anai lĕ jing dŏ hơdip tui mơnuih tị nạn kŏn lĕ ƀu dưi ôh yua hơget. Ƀing anŭn lĕ jing, tui Y Quynh Bdap lĕ kơnuk kơna Cộng sản có thể ñu ngă lum nač, ñu thuê, tăp năng ñu bắt cóc tui Thái Bình Dương, bia kơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn Thái lĕ ñu hmâo kơ quyền mơ̆, ñu hmâo tơlơi dưi anŭn lĕ ñu dŏ brơi dŏ Quynh dŏ ƀơi čih anih Thái Lan, lŏ kơ đe bia anih tal tlâo. Anŭn bia anih tal tlâo anŭn, anŭn lĕ quyền anŭn lĕ jing Quynh mơ̆ng được hưởng jing mơnuih, yap mơnuih lĕ jing kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Quynh lĕ ƀu hmâo soh kơ tơlơi phiăn tui kơnuk kơna Cộng sản áp đặt ôh. Anŭn met wa ah, tơlơi mơi yet lĕ biă mơi bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang. Ta ih ƀuh laih kơ mơi mơdah rup Y Quynh Bdap. Laih dơ̆ng kơ bruă kơ ñu mă, laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái ƀu hmâo hil, laih kơ tơlơi kiăng ngă tui kơnuk kơna Cộng sản ñu mơtrŭn ôh met wa ah. Yua hơdră mơni pơnăp lĕ ta ƀuh tui lu hơdră kơ tơlơi hiam klă kơ mơnuih ƀôn sang dŏ čih anih Thái Lan. Laih dơ̆ng anih Thái Lan hmâo mơ̆ mơnuih lu mơ̆ arăng hil nač kơ ană ƀôn sang Đêga ta lă kă ƀu thâo lu ôh. Đa lĕ yua mă akan, đa lĕ kơ tơlơi pai ruă, đa lum tai kơ tơlơi pơkiaŏ dêh đa. Yua anŭn arăng hmâo chỉ trích, hmâo hrơi răm brơi. Ƀing tơpul mă bruă gah tơlơi đaŏ, Yuan yua mục sư. Kơ tơlơi mơtă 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 mơtăn, lĕ tơlơi mơtô, kơ ană ƀôn sang Đêga ta lă brơi hơdip ƀơi čar arăng lĕ khŏm tui gưt tơlơi phiăn arăng. Anăm ngă tui kơ ta pô kiăng ôh. Anai ta dŏ ƀơi čar čih đôč anai, nao čar Mi ƀai jai, arăng ƀu kiăng ôh tơlơi hơdip ta mơsĕ anŭn yơh. Tơdah ta ih ƀu thâo plih ôh met wa ah, ană mơ̆n. Hlơi hmâo amĭ, hlơi hmâo ama, hlơi hmâo ayŏng, hlơi adơi, adơi, brơi ih thâo pơtô ană biă ih. Tơlơi hyu wah akan, laih dơ̆ng kơ tơlơi đĭ dêh, laih tơlơi pai ruă, lum ta tơlơi soh sat ană ƀôn sang ta. Yua dah tơlơi hơdip ƀing čơđai phrâo rai, hơnai ană ƀing ñŭt ƀing phrâo rai lĕ mă mơ̆ng 2020, 2021 anai lĕ ƀing ñu lĕ thâo ƀuh ñu rai, ƀuh ƀing truh hlâo hŏk mơak tăm hiư̆m pă. Ñu ngă sĕ Thái mơ̆n, ñu thâo pơkiaŏ dêh mơ̆n. Laih dơ̆ng thâo tơlơi mơñum ƀơ̆ng ñăo ñet mơ̆n, tơlơi pơhil pơneč hăng Thái dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn hiam ôh mĕt wa. Brơi ih thâo plih. Tơdah ƀing ih kiăng arăng pia đuaĭ ih nao anih čar tač hlâo. Tơdah ƀing ih kiăng ngă msĕ anŭn hiam biă tơ ih lĕ kơ tơlơi hơdip tơ ih. Mă ai pă yun suang mơñum ƀơ̆ng pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Anăm lĕ brŭng tơlơi hơdip kơ čar anŭn ôh. Anăm brơi ôh čô ta lĕ brŭng pơrơngot kơ abih bang ană čar kơmar ta pô. Anŭn mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơtam anŭn, ruă ruê kơ mơtam mơtam ană ƀôn sang Dega sem lăng. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.